Wakhalna kanbada faw pap oiraba mari Machin Manao anigi marakta aranba nungsinabagi lambida protagonist Nick na fatte khangnabusu thangjilarba khongthang handokpa kana ngamlaktri nakal amadana mahapu hek pokpiriba mapabungna movie asigi heroine oiribi Noabu hatnaba kanna honari Nick ki mapana sukanna makhoi anigi mari asibu tingnabu honari asiguma matang asida Nick amadi Noa gi nungsiwari karamna oiki Noabu mapana hatkibra haibadu khangminabagi damak video asibu loiba phawbadan yengbiyo Maya makrumjari adomna yengbiribasi Meitei recap star ai samak naresh moirangthem ngasina mayamgi damakta buduna lakchariba movie asigi mamingna Culpa Mia English ko iba title dana My Fall movie asi Google user singna 85% gi like piraba Spanish romance amadi drama movie amani Mercedes role na iba international hit novel Culpa Mia hain maming adumak thonbat novel adudagi film onthorakpani mayamna kariguma kharadang thamjage ISC school boarding da amuk matam kuina sahi animuk leiroba amadi madugi matungda Gujarat college amuk tamba lakpa asiguma kaya asidagi matam kuina video thagapa ngamjarudre aidi leplage haina fawa khalamlabani adubu thamoina sengna pamjana tawjaramba aigi passion asibu aremada manghanduna leibudu ngamlaktraduna video sing asi amuk sem haujarabani movie explain tawba channel Manipur di yamna leirabasu international romance movie sing explain tawba asi toina thengnajadi maram asina aigi channel gi oinadi anambana international romance movies sing oina explain tawduna chang naina thagacharake yamdrabada hafta amada video ani de thaganaba kan honajage mayamna subscribe tawbiduna aigi channel asibu amuk khanna support tawbiyo fare mayam hojik movie asigi wari asi liba hokjarage movie asigi ahanba scene maktada akoina uribasi movie asigi female protagonist oiribi Nohani Mahak asi maki karigum trip amagi damak pochai kanna losilli aduga maninggi khonjel amana Noanang loirabo haina hanglaklami masida Noana mana yanglamba photo adu table la thamlaga thokhirami photo asi Noana angang oiringai da maki babaga kaminakhiba photo ni hojik Noa gi mama amadi Noa makhoi car adu thauduna lagli sinasida akoina uba phangle madudi Noa amasung mahaki mama gi marakta yanadaba ma leiri Noana mama da Kauraduna ahanbada kaubu khumlamde Noa gi mama Rafaela na hairei madudi makoina hojik challiba si makoi gi punsi gi anauba tangkak amadi hariba tangkak asidudi makoi ani na main character oigadoribani mayamna gyan tanaba hajaramge Noa gi baba Jonas asi yu yamna thaklaga nupi angang yamna otnaiba adugumlaba nupa amani amadi mahak asi asumna Noa amasung mamabu ka hena otpan herakpa tawbana maram oiraga Rafaela na court case tawraba matungda mahak case maitiduna jail da changkhirami asumna punsi awaba kaya khanglaba matungda Rafaela na William Lisperter koba yamna paisa pairaba successful billionaire businessman asiga thengnadana makhoi ani nungsinaraklami amadi hojik makhoi ani matai manau oire masina maram oiraga Noa amadi Rafaela ani asi William gi yumda leiba chatlibani Noa na sauriba sigi maramna maki boyfriend Den amasung maki friend sing dagi labnaba amadi atopa lamlanba amagi yumda leiba lakpa asidani Rafaela na mahak adu lamlanba natte mahak aigi ipuroibani amadi nahak anobo punsi asida susinana nabo honagadabani hain hairami mathangi sinda Rafaela amadi Noa asi William gi chauraba mansion da yaure hariviyum asigi mapu hojik ki makhoi ni su oiragadabani hojik William amadi maki helper kayana leptuna makhoi bu lakpa adu ngaiduna leramle asumna William na makhoi bu harau tayamna okli adu Noa di harau bu ulamde masi William su khangi amadi mahakna hairami madudi yarabadi aishna khoigi namana sa anigi punsigi saruk ama oina matang amada khalakpa aduni aina ngaribasi hojik William amasung Rafaela na chawkraba yum adugi manung adubu Noa da ulami yum asi asuki matik chawba masung phajaba haibadu oiri Billionaire amagi magun ngakna sakhiba yumni haibadu movie yengliba akoina khangi adubu Noa na hinadaba adum uttuna ing chikpa ka amada ai ngahaktang santida leige haina harami amadi mahakpu mama na maki ka da pushalami amadi William na mahak na bamjaba mawongda ka asibu leitinglabani haina harami masidagi Noa su mama da masi yamna phaji haina harami amadi mama macha konaduna punsigi anawba tangkak asibu taramna okpadu udli madudagi Rafaela na nakangi ka asi Nicholas ki oiramni haina hairei aduda amuk Noa na hainadabu ulami maduda Rafaela na yum asida nang amasung Nick ki hak chap manai
amadi madu soidana aina fangangani haina harami aduga Rafaela chatkre Noana mapanda samudra leiriba adomda thorlami amadi Nick ki sak asi film yengleba koida amasung Noah da lon ohali matang asida Noah ki mamanabina call tawrakle amadi makoi ni wari sanakre ringtone adubu Nick nasu tahawrabani Noana mamanabida magniyum asigi hainataba sing adu haina lakli amadi makoi freeze da chana khara lawba lai freeze adu hek khumjinmaga Nick leptuna lerami asumna makoi ani ahanba oina thengnarami makoi ani hek thenabadai hauna marai yen arami Nick ki hui thor laktuna Noah da chikke tawduna khonglami masida Nick na Noah bu langnarami asumna tawringai da makoi ani mai onsinaduna wari sanaba matang ama yarakle hairiba matang asida yenglebai khoida makoi ani gi oirakadawa mari adu haifitang oina taklibani matagni sinda makoi mari asi hotel amada family dinner chaba chatnaba tawri William Noah amadi Rafaela car amada lakli amadi Nick na car ama thoduna lakli masida Nick na Noah de yenglaktuna mana thaglamba churup adu car mapanda hundurakle masidagi Noah na Nick ki oiba asengul lamchat haifet khangba horakle dinner chafam yawri dinner asi charingaida makoi mari wari sanari masida Rafaela Nick bu thagatli adubu Noah na mahakpu lambi amana traga amada sidanaba honari asumna charamadagi Nick na mahak hojik paper work khara lei madu tawnaba thabok chatpa tare haina hairei matang asida Noah na su aisu chatlage hairakle maduda William amadi Rafaela Nick ta machanubi asibu thinmiramo haina hairi Noah na yaningdrabasu upai leitre mamana hairei Nick asi gari yamna gyan tana thobani aduna nang mahaka chatminaw mathangi sinna hojik Rafaela haikibadogi hek onabada Nick na gari asibu yamni yangna thoduna chatli Noah na yamna sawna karino nangna tawribadu gari sthaw haitaba nangna thobasi tonglaga ai siba tar asakna mari yena aduna Noah na nangumana karamna mamagi nungsibabu khangani haina hairakpa matang ama yarakle masi tabadagi Nick sawraduna Noah bu gari khamduna lambi adwaida car dagi jingthoklaga thanam aduga sauna gari adubu thoduna chatkre ngahak lairaga nupa mana car ama thoduna lai car atuda Noah na tongduna asafagdang yauge haiduna lakli wari sanarpada nupa adu Nick ki mamanaba oramle maki mami Mario kau amadi Nick na chatkriba adu party amadani haina hairei madudagi Noah na fare party du da aisu chatke haibadagi makhoi party mapam adu da lakle mapam du yobada nupa aduna party adu da leiba mi sing adubu masak tagli sinasida movie asigi maroiba villain ama oiriba Ronnie ekhoida masak takli Ronnie asi ngarang khatang jail lagi tholakpani haina Noah da takli hojik Noah asi Nick ki aseng malamsat loina uba phangli Noah na yamna tokachana yengle Nick ta Nick asi nupi mayam ga yu thaktuna dance tawduna leramle hojik Nick nupi amaga kiss tawri Noah ngakbada loikre ngahak aduda Nick asi nupi chinduna nupi ahum suri man kiss taw Noah thajaba ngamdre Nick ki mathaw asida hojik Nick na nakanda lakle maduda Noah na changlaktuna khutungna thinduna maki asawdu phungdokle Nick na nangdi sida kadoriba chatkro Noah na challo Nick na hairi shillo maduda Noah na noi baba da hayokladi kamai toba Nick na ngamsungum loidabada magi summa hibadu sinaduna Noah sibu maida samda tapna nanduna sumnaba tawrakle Noah ngayak pangtharurabasu amuk gyan taraktuna mari yena rakle masidagi Nick na nangaiga tonga laina si yetna gumsi aingonda yelakpa yaroi nangon sainu yetloi hairabna chatkhaba matungda Nick asi makhatana maki mamana singa punduna party tawkhre hojik Noah gi manakta nupi ama chaklalmi harab nupi asigi maming asi Jenna kawi ekhoina makhataba movie asi part singna khanglakani madudi Jenna asina Noah khwaidagi hena luna tinaba mamana bi orakadoribani hojik Noah gi manakta changlaktuna Noah da wari saba horaklami harab nupi asina Noah gi ming asibu hanadagi khanglami hojik wari saduna party asi amuk yawba lakle lalingi matang asida nupa ama laklami aduga Jenna bu nupa aduna kiss tawkrami matang asida Noah na nupa adu tan thoknaba tawrami adubu Jenna na haraklami madudi maki maming Lion kawi amadi mahak asi aigi boyfriend asumna Jenna amasung Lion kiss tawduna lehore hojik Noah asi party adugi manakta muk changsilaklami ngasai Nick na kiss tawrama nupi aduda Nick asi hojik makhatana muk hana kiss tawkre masibu tukachana yengduna Noah na leire matang asida nakanagi Ronnie na mangonda kawraklami aduga haraklami nang Nick ki machanupi do natra maduda Noah na paw asi yamna thunadi chatpajani natrane Ronnie hairami asumna wari sanaram laba matungda
Ronina maki mamanaba signal ama pikrami masitagi maki mamanaba aduna hai mahi manba mahi ani puthorlami aduga Noada thakchilo hairami madu Noana mahi singa sibu kari mahi no nupaduna amana kokni amana mojitoni masitagi Noana kok adu thakki asuna kok adu lawduna thaklami kok asi thakpa matamna Noana khangle madudi masida yu khradi yali asumna leringa matang asta niklami aduga haribu nupaduda khutumna thilami aduga haraklami mamangdana koina agi party thuai handaksu thuai ba targade kaya nungai boiro hojik Noana saudana nikta kariguna nangna aiga lambi yetnadrasi haraga aingonda mug yatsilak aduda nikna masigi nupa asi yamna fattabani makoina nupi singi dringda pangdanaba yalaga makoi bu pitakpani masi tabadagi Noashu kariguma kharadi masada phaurakle aduga ngasai mana thakluriba mahi adugi effect adu hojik mangonda palakle adu mahak pangthaduna tarakle asumna Noana tarakpa asida nikna mahak bu okle aduga niki kada hapsena Noabu hojik yumda puduna lakle lambida Noasi yu thakchilobana maram oraga mak yamna ngawba haibidu oide aduga kari no khangdaba mayam ama machinna ngangle mana hojik nganglibasing asi tabadagi aikoina khangngame madudi ngasai nikna atopa nupi sing kiss tawkiba adu mahakna jealous kabu phawi amadi maduna maram oraga mahak yamna nungai taba haibidu oide asumna makhoini laklaba matungda nikna Noabu maki kada pusindana mahakki phamung tumhalamle aduga nikchat khraba matungda Noana tumlingaida maki mangda mahak asi yamna pikliba angang waringai matamgi masak adu oina udli hojik mahna tumlingaida maki mamana laktuna mahakpa hodorlami mama asi I tarami masigi maramdi maki mapaduna phubibagini hojik mahakpasu phunabagi damakta mapana ngaiduna leirabani asumna phunaba koiti thirakpana maram oraga machanupi Noabu mamana phi thampham gi upu manung thalor halami masida Noa asi yamna ki khibana maram oraga panic attack ama taraklami haribasi hojik lasabi pharaba Noa gi manglaknaba haibada oire mathangi sinda hojik nongale Noa asi tum hogalai amasung makhoi gi sakcha pham kada lai makoi di paisa paibana maram oraga cook kaya mana breakfast adu sem dona thamlebani tongan ba haira kaya yamna fajana leiteng dona thamli matang asida Nick ki manakta Noana laktuna ngarang kari tawkhrabage hain hanglami Nick na langnaraduna ngarang kari gumba mayam ama tawkhre nangdi kari mata khangdrabra hain hairami madura Noana aigi video namhobra Nick na namhaude dubu namlamgadabani asumna makhoini wari sanarang matang asida Will amasung Rafaela asi kaadu da changlaklami Noana nakhoi ngarang ai kadai da leremge khangbra hain hanglami aduga ngarang party adugi matangda mamada amadi Will da haidokke haina torami matang adu da mamana hairaklami nang amadi Nick nakhoi ni ngarang jena gi mpham da leiribudi nakhoi ngarang La Land punna yengminagani hain hairakdibadudi masidagi Noa du ngakre maki phone adu lothoktuna yengma matamda message thaduna leramle mamada message asi Nick na tharibani aduga mamana hairai nakhoi ni gi marakta yanadaba leiba adu hojik phare tabada khoi yamna nungai haribasi gi maramna Nick na message thaduna leramle madudi Nick asi yamna phaba mini masi udagi Noa asi saunanglami Rafaela na Nick ta nangna maki anau ba mamanaba masung mamanabi tina halibasi yamna nungai masida Nick na hoi mateng pangnaba aisu angamba sangda tawgadarbani harami masida Noana sauduna harai aigi boyfriend Den amasung aigi imanaba amadi imanabi singdagi hedma kanamata leiro asumna haramlaga sauna chatkri mathangi sinda makhoi samudra mapana lai makhona laklibasi surfing tawnabagi damaktani Nick lakpasi umatamda Noana changsilaktuna harai matungda aigi phone amona paibar Nick su matungda aigi party amona lakpayar suna haramlaba matungda Noa asi laktuna maki famfamda famduna Nobel padana laikri matang sita Nick asi mamana singa fagi jugai tawdana maki firol hongdolami asuna firol hongdolingaida Nick na firol thongdaba si Noana maningdagi uhawri masida jena laktuna haramni Nick ki masa asi yamna phabani masi ara matungda jena na makhata rai yengu khohida tinkang sina passion badawna lakliba singase aduga khoina ure madudi Nick ki manakta hojik nupi kaya mana chensilakli aduga harai Nick ngarang su party da ekhoi bunang na invite tawdi horing gi rest di ekhoi la oidra masida Nick na nakoi na haribadoi karino khangdi hairaga surfing tawnabagi damakta samudra romda chenkhirami magna sumna haribagi maramdi mahak asi horin nungdangda gari lamjel tanagadurabani amasung haribasigi matangda Noa da khanghaningdabanani mathangi sinda ekhoina uribasi numidangi matamni amasung makhoi party kana tawri jene sei kana khongli amadi mayam dance kana tawri nakalamadana racing track ta car lamjel su kana tanari hojik
ꯅꯤꯛ ꯑꯁꯤ ꯂꯝꯖꯦꯜ ꯇꯥꯟꯅꯒꯗꯕꯒꯤ ꯀꯥꯔꯗ ꯇꯣꯡꯗꯨꯅ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯃꯇꯥꯡꯁꯤꯗ ꯔꯣꯅꯤ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯤ ꯐꯥꯏꯅꯦꯜꯗ ꯇꯥꯟꯅꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯤꯛꯅ ꯍꯣꯏ ꯇꯥꯟꯅꯒꯗꯧꯔꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯍꯤ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯃꯥꯏꯊꯤꯕ ꯄꯤꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯅ ꯍꯟꯗꯛ ꯆꯍꯤ ꯑꯁꯤꯗꯁꯨ ꯅꯪꯕꯨ ꯃꯥꯏꯊꯤꯕ ꯄꯤꯒꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯈꯣꯏ ꯀꯥꯔ ꯂꯝꯖꯦꯜ ꯇꯥꯟꯅꯕ ꯍꯧꯒꯗꯧꯔꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯣꯋꯥ ꯑꯁꯤ ꯖꯦꯅꯥꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯀꯥꯔ ꯂꯝꯖꯦꯜ ꯇꯥꯟꯅꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤ ꯅꯤꯛꯅ ꯎꯔꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤ ꯎꯕꯗꯒꯤ ꯅꯤꯛꯀꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔ ꯈꯜꯂꯛꯏ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯜꯂꯤꯉꯩ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯀꯥꯔ ꯂꯝꯖꯦꯜ ꯇꯥꯟꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯅꯣꯡꯃꯩ ꯑꯗꯨ ꯀꯥꯞꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯣꯄꯣꯅꯦꯟꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯥꯔ ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯍꯥꯟꯅ ꯊꯧꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯦꯟꯈꯤꯕ ꯇꯥꯔꯒꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯀꯟꯅ ꯂꯝꯖꯦꯜ ꯇꯥꯟꯅꯔꯛꯄꯗ ꯅꯤꯛꯅ ꯃꯥꯡꯖꯤꯟ ꯊꯥꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯃꯥꯔꯤꯑꯣꯅ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯅꯣꯋꯥꯗ ꯅꯪꯁꯨ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯎꯅꯕꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯋꯦꯜꯀꯃꯤꯡ ꯍꯛ ꯇꯧꯕ ꯑꯁꯤ ꯅꯤꯛꯅ ꯎꯔꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯅꯤꯛ ꯑꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯋꯥꯈꯜ ꯆꯣꯏꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯣꯊꯍꯧꯔꯦ ꯃꯁꯤ ꯎꯕꯗꯒꯤ ꯂꯥꯏꯑꯣꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯍꯥꯛ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯁꯤ ꯆꯣꯏꯊꯣꯛꯂꯦ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯣꯄꯣꯅꯦꯟꯠꯅ ꯍꯦꯟꯗꯨꯅ ꯊꯧꯒꯠꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯤꯛ ꯍꯟꯕ ꯂꯩꯇꯅ ꯂꯝꯖꯦꯜ ꯀꯟꯅ ꯇꯥꯟꯅꯔꯛꯂꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯨꯃꯛ ꯇꯥꯟꯅꯔꯛꯄꯅ ꯄꯣꯂꯣꯏꯗꯗꯤ ꯅꯤꯛꯅ ꯀꯥꯔꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯅꯤꯛꯀꯤ ꯄꯥꯔꯇꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯗꯨꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯅꯤꯛ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯣꯜꯂꯤ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯄꯥꯔꯇꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯧꯔꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯄꯥꯔꯇꯤ ꯇꯧꯔꯤꯉꯩ ꯃꯔꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯣꯋꯥꯒꯤ ꯐꯣꯟꯗ ꯃꯦꯁꯦꯖ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯦꯁꯦꯖ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯂꯒ ꯌꯦꯡꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯂꯨꯅ ꯇꯤꯟꯅꯕꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯕꯣꯏꯐ꯭ꯔꯦꯟ ꯗꯦꯟ ꯑꯅꯤꯅ ꯀꯤꯁ ꯇꯧꯕꯒꯤ ꯐꯣꯇꯣ ꯑꯁꯤꯅꯤ ꯃꯁꯤ ꯎꯕꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯔꯦ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯌꯨ ꯈꯔ ꯊꯛꯆꯤꯜꯂꯗꯨꯅ ꯗꯤꯖꯦꯅ ꯈꯣꯡꯂꯤꯕ ꯏꯁꯩ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯇꯥꯟꯊꯥ ꯅꯥꯏꯅ ꯀꯥꯈꯠꯇꯨꯅ ꯗꯥꯟꯁ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯦ ꯃꯁꯤ ꯎꯕꯗ ꯅꯤꯛ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯂꯩꯇꯥꯗꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯅꯤꯔꯛ ꯁꯨꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯕꯣꯏꯐ꯭ꯔꯦꯟ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯤꯒꯤ ꯀꯤꯁ ꯇꯧꯕꯒꯤ ꯐꯣꯇꯣ ꯑꯃꯒ ꯊꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤ ꯎꯕꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯍꯦꯟꯅ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯈ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯂꯥꯛꯄ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯀꯤꯁ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯀꯤꯁ ꯇꯧꯕꯗꯒꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯣꯋꯥꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯅꯤꯛꯀꯤ ꯀꯥꯔ ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯗ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯀꯤꯁ ꯇꯧꯔꯨꯕ ꯃꯈꯥ ꯆꯠꯊꯔꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯅꯣꯋꯥꯅ ꯐꯣꯇꯣ ꯀꯥꯞꯂꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯤꯛ ꯂꯥꯛꯂꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯤꯡ ꯀꯧꯔꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯅꯪꯅ ꯐꯝꯂꯤꯕꯗꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯀꯥꯔꯗꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤ ꯅꯤꯛꯄꯨ ꯀꯤꯕꯒꯨꯝꯅ ꯇꯧꯏ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯍꯥꯛ ꯆꯦꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯅꯤꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯅꯪꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯗꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯕꯣꯏꯐ꯭ꯔꯦꯟꯕꯨ ꯖꯦꯂꯁ ꯀꯥꯅꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ ꯃꯗꯨꯗ ꯅꯣꯋꯥꯅ ꯃꯗꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯊꯧ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯤꯛꯅ ꯐꯣꯟ ꯑꯗꯨ ꯃꯨꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯐꯣꯟ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯡꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯕꯣꯏꯐ꯭ꯔꯦꯟ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯤꯅ ꯀꯤꯁ ꯇꯧꯕꯒꯤ ꯐꯣꯇꯣ ꯑꯗꯨ ꯎꯔꯦ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯅꯤꯛ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯃꯥꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯕꯣꯏꯐ꯭ꯔꯦꯟꯗ ꯖꯦꯂꯁ ꯀꯥꯍꯟꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯅꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯀꯤꯁ ꯑꯗꯨ ꯇꯧꯔꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯤꯁꯀꯤ ꯐꯣꯇꯣ ꯑꯗꯨ ꯀꯥꯞꯄ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯅꯪ ꯌꯨꯝ ꯆꯠꯀꯗ꯭ꯔꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯣꯋꯥꯅ ꯍꯣꯏ ꯆꯠꯄ ꯌꯥꯏ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯅꯤꯛꯅ ꯇꯞꯅ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯅꯣꯋꯥꯗ ꯀꯤꯁ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯄ꯭ꯔꯣꯇꯥꯒꯣꯅꯤꯁ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯀꯤꯁ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯃꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯔꯣꯃꯥꯟꯇꯤꯛ ꯑꯣꯏꯕ ꯏꯁꯩ ꯑꯃ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯔꯣꯃꯥꯟꯇꯤꯛ ꯑꯣꯏꯕ ꯁꯤꯟ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯀꯤꯁ ꯇꯧꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯅꯤꯛꯅ ꯐꯣꯇꯣ ꯀꯥꯞꯂꯝꯃꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯐꯣꯟ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯅꯪ ꯀꯥꯔꯁꯤꯗ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯂꯩꯔꯝꯃꯨ ꯑꯩ ꯖꯦꯅꯥꯗ ꯅꯪꯕꯨ ꯌꯨꯝꯗ ꯄꯨꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯤ ꯑꯦꯅꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯥꯔꯗ ꯂꯥꯎ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅꯤ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯈꯣꯏꯅꯤ ꯃꯦꯛꯑꯥꯎꯠ ꯇꯧꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯅꯣꯋꯥ ꯑꯁꯤ ꯅꯤꯛꯀꯤ ꯀꯥꯔ ꯑꯗꯨꯗ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯐꯝꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯗ꯭ꯔꯥꯏꯚꯔꯒꯤ ꯁꯤꯠꯂꯣꯝꯗ ꯐꯝꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯥꯅ ꯀꯥꯔ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯝꯖꯕꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯀꯥꯔ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯔꯣꯅꯤꯅ ꯀꯥꯔ ꯑꯃꯗ ꯊꯧꯖꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯅꯪ ꯑꯁꯤ ꯀꯥꯔꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯈꯪꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯅꯣꯋꯥꯅ ꯍꯣꯏ ꯑꯩ ꯂꯝꯖꯦꯜ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯅꯤꯕꯨꯗꯤ ꯇꯥꯟꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯗꯨꯗ ꯔꯣꯅꯤꯅ ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯃꯥꯜꯂꯨꯔꯦ ꯃꯗꯨꯗ ꯅꯣꯋꯥꯅ ꯑꯍꯣꯏ ꯑꯩꯁꯨ ꯇꯥꯟꯅꯅꯤꯡꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯇꯥꯟꯅꯔꯣꯏ ꯃꯗꯨꯗ ꯔꯣꯅꯤꯅ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯀꯥꯔ ꯂꯝꯖꯦꯜ ꯇꯥꯟꯅꯐꯝꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯂꯦ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯔꯣꯅꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯅꯤꯛꯀꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯇꯥꯟꯅꯒꯗꯕ ꯐꯥꯏꯅꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯁꯤꯅꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯣꯋꯥꯅ ꯀꯥꯔ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯣꯡꯂꯕꯅꯤꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯝꯖꯦꯜ ꯇꯥꯟꯅꯗꯕ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯅꯣꯋꯥꯅ ꯑꯩ ꯇꯥꯟꯅꯒꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯤꯛ ꯀꯗꯥꯏꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯨꯝꯊꯒꯦ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤꯗ ꯔꯣꯅꯤꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯀꯅꯥꯃꯠꯇ ꯂꯥꯛꯇꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯀꯥꯔꯕꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯆꯠꯄ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ ꯈꯪꯕꯗꯒꯤ ꯅꯣꯋꯥꯁꯨ ꯂꯝꯖꯦꯜ ꯇꯥꯟꯅꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯦꯞꯄꯤ ꯃꯁꯤꯗ ꯔꯣꯅꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯁꯦꯀꯦꯟ 5 ꯄꯤꯒꯦ ꯅꯪ ꯍꯥꯟꯅ ꯊꯧꯖꯧ ꯃꯁꯤꯗ ꯅꯣꯋꯥꯅ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯈꯨꯝꯂꯝꯗꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯝꯖꯦꯜ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯟꯅꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯅꯣꯡꯃꯩ ꯀꯥꯞꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯥꯔ ꯑꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯂꯦꯡꯂꯝꯗꯦ ꯔꯣꯅꯤꯗꯤ ꯃꯥꯅ ꯉꯁꯥꯏ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤꯅ ꯁꯦꯀꯦꯟ 5 ꯆꯣꯟꯊꯅ ꯊꯧꯒꯗꯧꯔꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤ ꯅꯣꯋꯥꯅ ꯀꯥꯔ ꯑꯗꯨ ꯊꯧꯕꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇ ꯂꯤꯞꯁꯇꯤꯛ ꯁꯪꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤꯗ ꯔꯣꯅꯤꯅ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯑꯩꯅ ꯁꯦꯀꯦꯟ 5 ꯄꯤꯔꯒ ꯅꯪꯅ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯕꯅꯣ ꯃꯁꯤꯗ ꯅꯣꯋꯥꯅ ꯑꯩꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯁꯦꯀꯦꯟ 5 ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯔꯤꯕꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯅꯪꯕꯨ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯃꯃꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯅ ꯃꯥꯏꯊꯤꯕ ꯄꯤꯕ ꯉꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯩꯅ ꯃꯁꯛ ꯇꯥꯛꯀꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯈꯣꯏꯅꯤꯁꯤ ꯀꯥꯔ ꯂꯝꯖꯦꯜ ꯇꯥꯟꯅꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯅꯣꯋꯥꯅ ꯈꯨꯗꯣꯡ ꯆꯥꯈ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯅꯣꯋꯥꯅ ꯔꯣꯅꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯃꯥꯡꯖꯤꯜ ꯊꯥꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯨꯝ ꯊꯧꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯔꯣꯅꯤꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯗꯨꯅ ꯀꯥꯔ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯤꯡꯗ ꯊꯣꯝꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯅꯣꯋꯥꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯗꯣ ꯅꯪ ꯉꯥꯎꯔꯕ꯭ꯔꯣ
ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯅꯤꯛ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯁꯤꯡꯅꯁꯨ ꯌꯦꯡꯂꯤꯕꯅꯤ ꯅꯤꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯁꯨꯃꯛ ꯂꯝꯖꯦꯜ ꯇꯥꯟꯅꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯅꯣꯋꯥꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯍꯦꯟꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯇꯔꯟ ꯌꯧꯔꯤ ꯃꯁꯤꯗꯁꯨ ꯅꯣꯋꯥꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯃꯥꯡꯖꯤꯜ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯕꯅꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯔꯣꯅꯤꯅ ꯀꯟꯅ ꯊꯣꯝꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯔꯣꯅꯤꯅ ꯐꯅꯌꯥꯝ ꯌꯦꯠꯄ ꯇꯥꯔꯒꯁꯨ ꯅꯣꯋꯥꯅ ꯂꯝꯖꯤꯜ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯤꯛꯀꯤ ꯇꯤꯝ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯅꯣꯋꯥꯔꯣꯝꯗ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯔꯣꯅꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯗꯨꯅ ꯀꯨꯝꯂꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯤꯛꯄꯨ ꯁꯥꯎꯅ ꯀꯧꯔꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯅꯤꯛ ꯅꯪꯅ ꯂꯝꯖꯦꯜ ꯇꯥꯟꯅꯕꯒꯤ ꯔꯨꯜꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯊꯨꯒꯥꯏꯔꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯤꯛ ꯑꯁꯤ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯈꯨꯝꯂꯝꯗꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯅꯣꯋꯥꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯈꯠꯂꯝꯃꯤ ꯅꯤꯛ ꯑꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯈꯪꯉꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯦ ꯐꯔꯦ ꯑꯩꯅ ꯔꯨꯜ ꯑꯁꯤ ꯊꯨꯒꯥꯏꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩ ꯅꯉꯣꯟꯗ 50,000 ꯀꯥꯞꯄꯛꯂꯒꯦ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯣꯋꯥꯅ ꯅꯪ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯄꯤꯗ꯭ꯔꯁꯨ ꯌꯥꯒꯅꯤ ꯑꯩꯅꯅꯤ ꯀꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯣ ꯔꯣꯅꯤꯅ ꯍꯣꯏ ꯄꯩꯁꯥꯗꯨ ꯈꯛ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯥꯔ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯀꯝꯗꯧꯕ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯅꯤꯛ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯀꯥꯔ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯁꯣꯗꯨꯕꯨ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯔꯣꯅꯤꯗ ꯄꯤꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤ ꯎꯕꯗ ꯅꯣꯋꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ ꯃꯁꯤꯗ ꯔꯣꯅꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯅꯪꯅ ꯀꯥꯔ ꯑꯁꯤ ꯇꯣꯡꯕ ꯄꯥꯝꯂꯕꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯇꯣꯡꯍꯟꯒꯅꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯣꯋꯥꯅ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯔꯣꯅꯤꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯅꯪꯅ ꯈꯪꯒꯗꯕꯗꯤ ꯅꯪꯅ ꯀꯥꯔ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯊꯧꯗꯨꯅ ꯍꯦꯛ ꯎꯠꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯃꯈꯩ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯥꯏ ꯆꯣꯞꯄꯅꯤ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯃꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯃꯥꯏꯊꯤꯕ ꯄꯤꯔꯕꯅꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯅ ꯃꯁꯤꯗ ꯅꯤꯛꯅ ꯅꯪ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯌꯨ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯣꯋꯥꯕꯨ ꯅꯤꯛꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯆꯤꯡꯗꯨꯅ ꯄꯨꯊꯣꯛꯇꯣꯏꯒꯤ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ ꯃꯇꯥꯡꯁꯤꯗ ꯔꯣꯅꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯅꯤꯛ ꯃꯇꯨꯡ ꯇꯥꯕꯗꯗꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯕꯤꯠꯆ ꯑꯗꯨ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟ ꯊꯣꯛꯍꯜꯂꯛꯀꯅꯨ ꯃꯁꯤ ꯇꯥꯕꯗ ꯅꯤꯛ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯔꯝꯃꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯔꯣꯅꯤꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯨꯇꯨꯝꯅ ꯊꯤꯜꯂꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯒꯦꯡ ꯃꯁꯦꯟ ꯐꯨꯅꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯐꯨꯅꯔꯤꯉꯩꯗ ꯅꯣꯋꯥ ꯑꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯤꯉꯩꯒꯤ ꯃꯄꯥꯅ ꯐꯨꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯦꯡꯅꯈꯤꯕ ꯄꯦꯅꯤꯛ ꯑꯦꯇꯦꯛ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯇꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯐꯝꯂꯤꯉꯩꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯈꯨꯠꯇ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯅꯦꯠꯂꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯖꯦꯅꯥꯅ ꯃꯗꯨꯕꯨ ꯎꯕꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯈꯨꯠ ꯁꯝꯗꯨꯅ ꯄꯨꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯥꯔꯗ ꯆꯤꯡꯗꯨꯅ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯤꯛꯁꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯆꯦꯟꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯥꯔ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯛ ꯔꯣꯅꯤꯅ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯀꯣꯏꯇꯥꯟ ꯇꯥꯟꯅꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯥꯔ ꯑꯗꯨ ꯊꯧꯕ ꯍꯥꯟꯈꯤꯕꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯔꯣꯅꯤ ꯂꯩꯍꯧꯔꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯀꯥꯔ ꯇꯣꯡꯂꯤꯉꯩꯗ ꯅꯤꯛ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯅꯣꯋꯥ ꯋꯥ ꯑꯃꯇ ꯉꯥꯡꯂꯝꯗꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯊꯧꯔꯤꯉꯩꯗ ꯅꯤꯛꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯍꯦꯡꯀꯔꯆꯤꯞ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯣꯋꯥꯒꯤ ꯁꯣꯛꯂꯤꯕ ꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯦꯠꯂꯝꯃꯤ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯁꯤꯟꯗ ꯅꯣꯋꯥꯅ ꯇꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩꯗ ꯃꯃꯥꯅ ꯆꯪꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯍꯧꯗꯣꯛꯄꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯎꯠꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯌꯥꯔꯦ ꯍꯧꯒꯠꯂꯣ ꯅꯪꯁꯨ ꯊꯦꯡꯂꯕꯅꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯅꯣꯋꯥꯅ ꯑꯩ ꯏꯁꯥ ꯉꯝꯗꯗꯨꯅ ꯇꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯅꯤ ꯅꯣꯋꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯗꯦꯟ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯃꯥꯟꯅꯕꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯔꯨ ꯑꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯩ ꯈꯪꯂꯨꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯅꯪ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯇꯧꯔꯒꯅꯨ ꯃꯗꯨꯗ ꯅꯣꯋꯥꯅ ꯑꯗꯨꯒꯤꯗꯤ ꯑꯩ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯈꯟꯗ꯭ꯔꯦꯗ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯃꯥꯅ ꯈꯪꯉꯤꯗ ꯅꯪꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ꯭ꯔꯤꯕꯗꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯉꯩ ꯑꯁꯤꯗ ꯖꯦꯅꯥ ꯆꯪꯂꯛꯂꯤ ꯔꯥꯐꯦꯂꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯍꯣꯔꯦꯟꯗꯤ ꯀꯝꯄꯅꯤꯒꯤ ꯒꯦꯂꯥ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯀꯝꯄꯅꯤꯒꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯎꯕ ꯏꯚꯦꯟꯠ ꯑꯃ ꯂꯩ ꯒꯦꯂꯥ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤ ꯀꯝꯄꯅꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯏꯚꯦꯟꯠ ꯑꯃꯅꯤ ꯃꯁꯤ ꯂꯩꯌꯦꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯣꯋꯥꯅ ꯅꯤꯛ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯂꯩꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤꯗ ꯃꯃꯥꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯅꯨꯃꯤꯠ 4ꯅꯤ ꯁꯨꯔꯦ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯇ꯭ꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯀꯝꯄꯅꯤ ꯒꯦꯂꯥ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯔꯨ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯦꯜꯂꯕ ꯁꯤꯟ ꯑꯃꯗ ꯅꯤꯛꯅ ꯁꯃꯨꯗ꯭ꯔ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯇꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯎꯠꯂꯤ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯁꯤꯟꯗ ꯔꯥꯐꯦꯂꯥꯅ ꯂꯩꯕ ꯀꯥꯗ ꯋꯤꯂꯤꯌꯝ ꯑꯁꯤ ꯆꯪꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯋꯤꯂꯤꯌꯝꯗ ꯔꯥꯐꯦꯂꯥꯅ ꯍꯪꯂꯝꯃꯤ ꯗ꯭ꯔꯦꯁ ꯑꯅꯤꯁꯤ ꯀꯔꯝꯕꯅ ꯐꯖꯒꯦ ꯃꯁꯤꯗ ꯋꯤꯂꯤꯌꯝꯅ ꯈꯪꯗꯦꯗ ꯑꯃꯨꯕꯗꯨꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯐꯖꯕ꯭ꯔꯥ ꯃꯁꯤꯗ ꯔꯥꯐꯦꯂꯥꯅ ꯍꯣꯔꯦꯟꯗꯤ ꯃꯤ ꯀꯌా ꯑꯃ ꯇꯤꯟꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯨꯕ ꯊꯧꯔꯝ ꯑꯃꯅꯤ ꯃꯁꯤꯗ ꯋꯤꯜꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯑꯋꯥꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯊꯦꯡꯅꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯂꯕ ꯊꯧꯔꯝ ꯃꯆꯥ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯑꯣꯏꯔꯣꯏ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯅꯣꯋꯥꯅꯁꯨ ꯎꯍꯧꯔꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯃꯥ ꯑꯁꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯥꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯃꯇꯥꯡꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯪꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯗꯨꯕꯨ ꯊꯨꯒꯥꯏꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯁꯤꯟꯗ ꯅꯤꯛꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯆꯟꯅꯨꯄꯤ ꯃꯦꯒꯤꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯁꯃꯨꯗ꯭ꯔ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯕꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯎꯠꯂꯤ ꯃꯁꯤꯗ ꯃꯦꯒꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯔꯣꯗ꯭ꯔꯤꯒꯣꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯀꯣꯟꯅꯁꯦ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯥ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯌꯥꯝꯕꯅ ꯅꯪꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯦꯒꯤꯅ ꯑꯩꯗꯤ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯌꯥꯝꯕꯅ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯏꯆꯟꯅꯨꯄꯤ ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯒꯗꯕꯅꯤ ꯊꯦꯡꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯇꯣꯛꯅꯍꯧꯒꯗꯕꯅꯤ ꯃꯁꯤꯗ ꯃꯆꯟꯅꯨꯄꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯩꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯕꯣꯏꯐ꯭ꯔꯦꯟ 2 ꯂꯩꯔꯦ ꯀꯔꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯃꯍꯥꯛꯃꯨꯛ ꯄꯥꯝꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯃꯁꯤ ꯇꯥꯕꯗ ꯅꯤꯛ ꯅꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯦꯒꯤꯒꯤ ꯄꯥꯝꯕꯣꯝꯗ ꯗꯤꯚꯥꯏꯁ ꯑꯃ ꯅꯞꯂꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯗꯤꯚꯥꯏꯁ ꯑꯁꯤ ꯈꯣꯡꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯦꯒꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯩꯒꯤ ꯕ꯭ꯂꯗ ꯁꯨꯒꯔꯅꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯅꯤꯛꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯕꯣꯗꯤꯒꯥꯔꯗꯇ ꯁꯤꯒꯅꯦꯜ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯕꯣꯗꯤꯒꯥꯔꯗꯅ ꯁꯦꯝ ꯑꯃ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯕꯁꯤ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯦꯒꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯏꯃꯥꯗꯣ ꯀꯔꯝ ꯀꯥꯟꯗ ꯂꯥꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯅꯪꯕꯨ ꯍꯨꯟꯗꯣꯛꯂꯝꯂꯒ ꯃꯥꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯑꯩꯕꯨꯁꯨ ꯍꯨꯟꯗꯣꯛꯂꯝꯂꯕꯗꯤ ꯀꯝꯗꯧꯅꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯅꯤꯛꯅ ꯅꯪꯒ ꯑꯩꯒꯗꯤ ꯈꯦꯠꯅꯩꯗ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯣꯏ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯁꯤꯟꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯡꯂꯕ ꯂꯤꯃꯣ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯀꯥꯔ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯋꯤꯂꯤꯌꯝ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯔꯥꯐꯦꯂꯥ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ ꯀꯨꯝꯂꯛꯏ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ꯭ꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯔꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯏꯚꯦꯟꯠ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯤꯛꯅ ꯂꯥꯛꯇꯕꯅꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯤꯡꯗ ꯅꯣꯋꯥꯁꯨ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯅꯣꯋꯥ ꯑꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯀꯥꯗ ꯆꯪꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯅꯤꯡꯗ ꯊꯣꯔꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯅ ꯉꯪꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯤꯛꯁꯨ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯂꯤ
asumna mangna halakpa matamdadi sofada thor amasung nowa faminaduna tv yengna leirambasi mangna uri ningna changsiloktuna thor hantu haina signal dorobi matungda nowa gi manakta mahak famlami aduga makoina movie adu punni yengminari haiba movie asida Hrithik Roshan asi udli Hrithik Roshan car ama drip tawri aduga atopa car amada mahana nomai kapri masibu uraduna nikna haraklami masidi asengmada oitokpa yaba natte madada nowana haraki masi oitokpa yai ahmada break adu fagadabani madi matungda 20 degree right ta amasung 60 degree left ta steering wheel adubu ekhoina leigadabani asumna wari saneringaida nowana car adu mana maram oiraga mina lawkiba adugi nuwaitaba phungdori madada nikna madugi damakta karimata khalluragani asumna haidna noagi chinmu mahana khudna meli adu asumna sum melambadagi makoini ge ba romantic tension adu hengalakpana maram oiraga nikna nohada tamna kiss torami mastig nowana su karimata haidna kiss adu torami masda nikna aina tori basi lali nang aigi step sister ni amadi nang sahi time pan sudri madada nowana hoi ta singna maki masi lali adu ai sahi time pan sudri banina sahi time pan sudri phawadi aibo kiss tang oina tawro asun haidna makoini nga kiss tawro matungda nikna noabu inthokuna thamle adu hari matungda mohna ayu asumna tawhangano noana nangna su aigi nakta naksalakpa aduga aina su madu kan mataba asumna hairingaida rafela asila adu mahana nikta hari nangna ngasi tawri badu yai hena khanbra modu yamna fatti nangna napabung yamna nungaitrabani magi manakta chatlo mathangi sinda aikoina ure madu noa asi karama chamna leire matang asta nik tholai aduga churup ama thakke tawri aduga noa la hari nang su churup ama thakkira aduda noana churup thakpa lepu madu nangi brain ka yam sawali khanbra asumna wari sanaringaida nikna noagi manakta sangsinaba tawrami maduda noana saram lewe sing adu mongolomda onchinduna agi nakta lakano marang khoni lapna se haina kraba natra asumna makhoini kenaduna leiringi matang asida mamana noagi manakta lagami aduga harei ena nangi surprise ama puraklabani mamana kadino kara sibu aigi damak piga dawribra masida mamana natte kara sida igini hoji ekhona uba phangle kara sidagi den noagi boyfriend asi tholai adu mahak noagi manakta lagla masi ubada noa harawa karimata utte maramdi maki thamoidadi mak sauninglibani hariba sing asi niknasu uribani mathangi sinda swimming pool da nik asi hojik iroiba laglami mak furi laktholami asum leiring matang asidan noa laglami aduga haraklami ekoi ga chawba problem leiri hojik ai boyfriend asi kumsde lagli mahagna ekoni kiss tawbai photo du u khrabani maduda nikna adu uraga kaidawrabagi noana mahagna imala hidokrabdi kamdawba asumna haringaida dena noaba kauduna lai masiudagi nikpu noana lotlami dena hojik laktuna noada ai nangonda lan khre hajaba laklibani maduda noana yare nang khanglabani asumna makhoni wari sanaringa sida nikna karan taraklami noana yamna pendraduna dena haraklami yare nang chatkhro dena hayeng phawbadadi flight laide aduna ai chatpa yaroi asumna haringa asida nikna swimming pool da chongtharami swimming pool da chongthaba matam ising chongkhalaptuna dena asi pumchot cholami masidagi lion amasung jenana den asibu nakana pusindura ising taithokpa saduna leikre asumna leiring matang asida noabo nikna paiduna swimming pool da chungtharami aduga kachilamada pusinduna noabo kiss torami asumna yamna romantic oibe sinama ekhona uba phangbe harib sing asi den asu khanglebani amasung haki singnabadu adumak hingalaklabani mathangi sinda nowa si maki kagi balcony aduda sam kanghanduna leirami masida mama laktuna leikhara pore aduga pi mama na heragi karino nangbu inung nungaitrabra masida noana karshi tawdeda aina dena asi asukki matik thuna uwani thajarudab adunani ngahak leiraga faranida mamana nana khangadabdi dena asi nangna leireba ka asigi chamanaba floor da leiribani aduna nang khar cheksiloko noana mamada chatlu yare asuna phagi tawdana hare masigi rafela asi mapan chatkirami noana leising aduda yarakdiba letter adubu parami masida nangna tawkhiba mahi soira phangani haduna irami masibudagi mana khallibana dena masibu pirakpa man yamna sauna deni manakta lai dena mana hare nangna ingonda letter pirakpra aduga masidi iribasi nangni iribra madu dena ai asiguma mi natte ai yamna phatlamdaba yai adubu asumna mingonda hingsagi tabak toba midi ai natte asumna makhani wari sanangi matang asida nik amuk laglami aduga nikna karan tahana wa khara hairami dena noada hari nangna tawribasi nangi mamana karimata chingnadabra madu noana nangna haribadai karinu khandi asumna hari mathangi sinda aikoina uribasi main villain asini main villain asi masak asi kanano haibadu aikoida matang asi fawda taktri aduga nasai ronina niktaki lawkiba karadu mafam asida lai masidi aikoina khangma ngamle madudi main villain asiga roniga makoini si punchinduna kariguma khara tawga dawri haibu nupa asina ronida hari nang maku phana batawro
hojik thenglamani matangi sinda nik asi party amati tholakpa asi khadawali hojik nik asi churup thak nabagi namakta churup amla tholami adu ngasai nowana harakpadu ningsing lakpadi mahak churup sing adu loina dustbin na hondokre matang asida Roni asi mana ngasai laukiba car adu thoduna lai tuga mangonda karan ta hore asuna sum leibada nik asi karimata khomlamde adubu Roni na maki machanupi Noah maramda karigum makhara hairakpadagi makasi sauna yengli masidi ekhona thangmangami madudi akhoni soilna fight tawrum lagani mathangi sinda nik asi yamna sokladuna yumda lei asumna man halakwa matamda dena Noah gi kala sangkhiba si mak urami masidi mak asi amuke hena ningba kairi magna funaru riba asisu Noah gi damaktani aduga mahna yumda halaklaba matamda maki boyfriend amu khoini Noah na kada laikre khanbadagi mak wakhal yamna nungai tuduna amadi sauningduna swimming pool omda lakla asumna lakwa matamda amuk kada tariba denga mami asi urami mana sibu yengduna leiringe matang asida nakana mana yeng tholokpa matamda Noah asi tumduna leiramba mahna ure masde mana changsin Noah gi manakta famle aduga Noah gi frit adu taramari mahna khungatuna magi pu adu kupsale masde gi Noah adu tumma hogolaktuna nikta mamaida khutumna surami adu mana haraklami oidi soikre aidi den oiraba malure adu nang oire khanglobasu adu muk thilamani nang na funari badu Roni ga natra asumna mukhoini si ori ngak sanari masda nik nari nang hojik mapan tholoi dabani Noah nasu nang su mapan tholoi dabani nikna faridudi akhoni punna mapan thomina drasi Noah na nang na haga dabdu onari nang na haga dabdi aiga hena matam len ma pami nikna nang aiga matam hena loina ningra masda Noah na ai hojik ti yaro den mafam masda lei asumna haramadagi makhoini gi romantic tension adu henga khraduna Noah na nikki thabakta kiss torami asumna mahagna ahom kayada kiss toringai asida den laglami aduga Noah hana karoglami masdagi Noah si hogalami aduga nik so hojik hogalai adu mahaki frit adu kudam pansin dura lagli aduga nik chatkhre masida Noah na den hari nangna ingonda nangmu ngakpiyo haibadai faridudi aisu wa ma haigi ekhoni marakta leiriba mari asibu nangna kanamata da haidokpiganu asi haramlaga chatkhre masigi den asi wakhal nungaituduna yu thaktuna lehore mathangi sinda William asi breakfast saduna lermi masida maki machanpa nik asi laktuna maki nakana famle mahane famlabaga makogi helper Morty na changsilokchana nikta aina swimming pool da tarama manasing ado lothokpani madudagi madu khara nalam lagani aduna nangna nan thakibado ado aina soibani maduda nikna kaimta kaidida Morty nangna soibani natte asumna tawriba sigi maramni mapada magna sokliba adu nanthubadagani haina bani matang asida Noah asi school sanabagi damakta mahaki school dress olami masida letter ama piraklami harib letter asida nangbu tasingna maki aina wahangani habasi irami masi ubada Noah asi amukena pakhatkre nikna kari dawrabagi nangbu hanglami maduda Noah na kaisu tawdi haramaga chatkre mathangi sinda hojik ena nik Noah amadi Mario makhoi mari asi kadaida no machatnabagi damakta cartoon na lakli asumna cartoon na laklingai matang asida nik asi kamdawna mana hojik hingliba lifestyle asida lakibano haibadu ena na haraglami nikna chawkhlakba matamda maki mamaga kainarami haibadi maki mapa amasung mama si divorce tormi masina maram oiraga magna yaningdaba udnabagi damakta mapagi mafamdagi chenkhirami asumna chenkhibana maram oiraga mapana maki credit card sing adu cancel torami masidagi magna Mexico da leiringaida lion thengrami amadi lion mahakpu phunaba kalamjan tanaba sing masing asi takpirakhibani hauji makhona lagliba mafam adu yawre masidagi makhoi asi changdringe matang asitam Noah na nikta ngaikho harami aduga car macha ama putorlami haiba car asi ngasai Roni na lawkhiba car aduga chapmani asumna piraba matungda Noah na haraklami ai nangoda car ma ton matai haiduna car asi pirami masidagi nikna Noah bu kachinamda pusilami aduga makhoini kiss tawba horlami masidagi sin asi yana romantic abesin nama oi asumna makhoini na kiss tawduna mekau tawringai matang asida lion amsung jenana car thoduna lagle masidagi nik amasung Noah leplami lion haraklami khoi karisu ohogdi hojik nik jena lion amadi Noah makhoi mari manung changlami nikta lion haraklami mag asi nangi step sister natra nana tawribudu karino matung thamu jenana Noah da haraklami mag asi funabadagi khara waduna leirabani masida nangna muk tawribadu mag soidana hakchang thontaragani mag funaba ngamlaroi masdagi akoina khangle madudi makhona lagle basi funa famdani amadi nik asi hojik funaga doribani masi khanglakpadagi Noah na nikki manakta laglami adu hari
kari nang funagadoribase masida nikna aina funagadoribasi aina pendaba khara ingthanabagi damaktani masibu bit laitro masida noana kamdawno bit lairibano maduda nikna kaisu pakhalugano mahana ingonda thengba phawba ngamloi noana nangna fugadriba misti kamdawba asumna hairakpadagi nik asi wakhalda kariguma kharadi khalaklami maduda enana yare nang chatlo nangna tawribis karino haiduna noabu tanthuralami asumna funa bahroglami ngahak funara bumtungda nikna yamna laksana maitiba pire asumna nikna kahabadagi miyamna harauduna nik hana laurami adubo asumna funarege manungda noa si yengma ngamdaduna mapana senthokre masibadagi mariona su magi matungda innaduna tanakre mapanda hojik noa si kapladuna makoina tawribisi phatti mathangin numita makoina yum lajdaba nupa amubu phubiramnati kamdawni asumna hairi asumna sumuk wari sanarkpada mariona noabu themlami amadi mahana tanjama yengna noada kiss tawrami asumna kiss tawring matang asida nik asi mapan tholari amasuma khoina kiss tawdu urambadagi chensilaktuna mariyo inthoklami masdi noana lepu kadin nangna tawribado nangdi hiram khudi makta hingsana waroisin purakadoribra asumna haiduna sauduna mariyoda hagolo nangbu sopra masidagi mariona yare noa ai khange ai hana chingnaramani adu aini chingnaribase chumlamde asumna hairami masidagi noana yare akhoni marakta mari amata leibi yaroi karimata leibi yaroi ai ta singna makiki maduda nikna nangna kiribasi karino maduda noana aini kiribasi nangni masidagi nikna chatkhiba yaroi haduna noabu khunna chetna pairami masida noana aiba thado nangna aiba hojik chaina pire asumna hairamlaga chatkhre masidagi hojik makha tarakpa sinsing asida akoina uribasi noa amasung nik asi makoini kainari amadi makoini hojik kaunadre makoigi oiba punsida karimata yanadana wa mata hainadana aduma hinnakhre asumna makoini yanadrigi marak asida nik asi maki kunithoi suba birthday tawrami amadi noabu makoigi helper aduna car thoba tamirami dubu makti hanadagi hauna haiduna lakpana maram oiraga car adubu yamna fajana thoba ngamlami asumna makoini asi kaunadana matam kharadi lele nomagi numitta nikki mapana nikta hai madudi ainangonda kariguma ma haigadoba lei noagi mapana mahakpu nomagi numitta hatki tormi nang khangbra aduda nikna kaino haribasibo aduda rafael abasu thina phurami aduga machanupi asibusu hatki thoram asigumma mi leine chanupa makoi asi makoigi asawbadu mangkogi nupi angangda taine asumna tawbadagi mahaksi jela changkibani ado hojik rafael asi yamna pakhale maramdi mahaki mapana jel changbada noana piba evidence aduna maram oiraga jela changkibani amade hojik mahak jel dagi thorakle aduna mahakna noada karigumba laman chingnaba soidana honarakani haina rafaelana pakhatche aduna nangna noa asibu senadaba yaroi hojik mathangi sinda akoina uribasi noa amadi jena makoini aduga lion su makoi hojik party amada leiri tu mafam masida makoi party kana tawri masida jena amsung noana bol langduna karigumba changlagana yu thaktaba aduga changdragana yu thakpa hariba masana si sanari ngasai nikti mapana noagi maramda halakhibadu tabadagi noa asibu checksina senanabagi damakta noabu lawba laknabagi damakta gari thoduna lakle mahakna noa da phone torpa si noa na kakhalle masidagi man layona phone torai dubo layona wari fajana sanadringai da kanagumamna thengilakpadagi phone adu makhada takre masina maram oiraga makoine hojik wari sanaba yadre hojik jena amasung noa si makoi halasi haiduna mapana tholai adu makoi si yuri yamna ngawbana maram oirka car thoba ngamloi dobadagi jenana nikta phone torami aduga noabu lawba laknabagi damakta harami masidagi niksu haribam pham adu yoksalagle aduga chatki toba matamda noa asi maki blazer kauramana maram oiraga party manungda maki blazer adubu thiba changkhre asumna lalingem marak asida enana mahakpu kabor manungda lonchindra thamkhre masidagi mak angang oringai matamda mapana mahakpu kabor ta thirakpa adu ningsinglakle masidagi mahak asi panic attack torami asumna toringai marak asida nikna laktuna mahakpa mukanbiri aduga mahakpu yumda puduna lakle masidagi nikna laktuna noabu mahaki phamungda sumbiri aduga mahaksu phamung aduda hiblakle aduga mahakna nangi baba adu laikhidre haina nangna hajilebadu karigino masida noana maramdi mahak ase aingonda sikrabani aduna aina mahak ase sikre haina haibani mahak jailda patpa oirasino masidagi ekhoina khamangami madudi noa asi maki mapa jaildagi tholakre haibasi mahakna khangdri asumna nikna changsilaktuna noa da corner hiblami masida noa na hari karigino aina nangbu nungsiroge tawu masida nangna dam wahalibase aduda nikna aina nangi damakta tawba ngamloi da karimata leite aduga nangna hek akiba do
ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯀꯣꯛꯇ꯭ꯔꯤ ꯐꯥꯎꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇꯁꯨ ꯇꯧꯔꯣꯏ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯅꯣꯋꯥꯅ ꯃꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯃꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯣꯋꯥ ꯇꯨꯝꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯁꯤꯟꯗ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯦ ꯃꯗꯨꯗ ꯅꯤꯛꯅ ꯅꯣꯋꯥꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯃꯤꯅ ꯍꯧꯒꯠꯅꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯑꯩꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯤꯛꯀꯤ ꯃꯄꯥ ꯑꯁꯤ ꯀꯥꯗ ꯆꯪꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯣꯏꯅꯤꯅ ꯍꯤꯡꯃꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯁꯤ ꯎꯔꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯅꯤꯛ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯅꯣꯋꯥ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯈꯠꯇꯨꯅ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯦ ꯃꯁꯤꯗ ꯃꯄꯥꯅ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯅꯤꯛꯇ ꯅꯤꯛ ꯆꯠꯂꯨ ꯅꯆꯟꯅꯨꯄꯤ ꯃꯦꯒꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯍꯣꯁꯄꯤꯇꯥꯜꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯩꯔꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯠꯂꯨ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯅꯤꯛ ꯑꯗꯣ ꯍꯥꯊꯨ ꯍꯥꯊꯨꯅ ꯆꯠꯂꯛꯏ ꯅꯤꯛꯀꯤ ꯃꯅꯤꯡꯗ ꯅꯣꯋꯥꯁꯨ ꯏꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯁꯤ ꯃꯦꯒꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯌꯧꯔꯛꯂꯦ ꯅꯤꯛꯅ ꯃꯦꯒꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯂꯦ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯃꯦꯒꯤꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯕꯨꯡ ꯑꯁꯤ ꯎꯅꯤꯡꯕꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯅꯔꯁꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯤꯍꯜꯂꯤꯕꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯣꯠꯇꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯃꯥꯡꯕ ꯁꯥꯔꯗꯨꯅ ꯃꯕꯨꯡꯕꯨ ꯀꯧꯅꯕ ꯇꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯅꯤꯛ ꯂꯥꯛꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯅꯤꯛꯇ ꯃꯦꯒꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯥ ꯑꯁꯤ ꯀꯔꯝ ꯀꯥꯟꯗ ꯍꯜꯂꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯤꯛꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯊꯨꯅ ꯍꯜꯂꯛꯑꯕꯅꯤ ꯃꯦꯒꯤꯅ ꯁꯤꯗ ꯂꯦꯞꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯅꯣꯋꯥꯔꯥ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯌꯦꯡꯕꯗꯗꯤ ꯁꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯥꯛꯄꯗꯤ ꯃꯥꯟꯗꯦꯗ ꯅꯤꯛꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯁꯛ ꯀꯥꯛꯇꯕꯅꯤꯗ ꯅꯪꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯇꯤꯟꯅꯔꯛꯄ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯕꯅꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯅꯤꯛꯇ ꯅꯔꯁꯅ ꯋꯥ ꯈꯔ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅꯤ ꯈꯔ ꯆꯠꯊꯣꯛꯑꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯣꯋꯥꯅ ꯃꯦꯒꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗ ꯃꯦꯒꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯕ ꯏꯕꯨꯡꯅꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯅꯦ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯣꯋꯥꯅ ꯍꯣꯏ ꯅꯪꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯍꯥꯛꯁꯦ ꯐꯖꯅ ꯇꯤꯟꯅꯔꯛꯄ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯕ ꯏꯕꯨꯡꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯪꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯃꯆꯟꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯔꯒꯅꯤꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯅꯤꯛꯇ ꯗꯣꯛꯇꯔ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯃꯦꯒꯤ ꯑꯁꯤ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯑꯁꯣꯛ ꯑꯄꯟꯗ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯅꯔꯁ ꯑꯃꯅ ꯁꯦꯟꯅꯕ ꯃꯊꯧ ꯇꯥꯏ ꯃꯗꯨꯗ ꯅꯤꯛꯅ ꯃꯥꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯗꯔꯀꯥꯔ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯁꯤ ꯅꯔꯁ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯃꯥ ꯑꯃꯅꯤ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯁꯤꯟꯗ ꯅꯤꯛ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯅꯣꯋꯥ ꯑꯁꯤ ꯀꯥꯔ ꯊꯧꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯂꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯕꯅꯤ ꯃꯁꯤꯗ ꯅꯤꯛꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯌꯨꯝ ꯌꯧꯒꯗꯧꯕ ꯀꯨꯏꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯃꯁꯤꯗ ꯒꯥꯔꯤ ꯊꯧꯔꯤꯕ ꯅꯤꯛꯀꯤ ꯈꯨꯠꯇ ꯅꯣꯋꯥꯅ ꯄꯥꯏꯔꯛꯏ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯅꯤꯛꯅ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯥꯀꯜꯗ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯈꯥꯝꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯣꯋꯥꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯝꯖꯅ ꯀꯤꯁ ꯇꯧꯔꯛꯏ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯗꯨ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯅꯔꯛꯏ ꯃꯁꯤꯗ ꯅꯤꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯤꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯑꯔꯥꯟꯕ ꯑꯣꯏꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯄ꯭ꯔꯤꯊꯤꯕꯤꯗ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯑꯔꯥꯟꯕ ꯃꯤꯁꯨ ꯑꯣꯏꯁꯅꯨ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯕꯗꯤ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯅꯣꯋꯥꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯕꯕꯥꯒ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯔꯤꯕ ꯑꯁꯦ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯆꯧꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯑꯃꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯤꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯑꯗꯨ ꯀꯥꯏꯍꯟꯕꯗꯤ ꯑꯩ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯃꯁꯤꯗ ꯅꯤꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯩꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯤꯁ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯃꯁꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯑꯩ ꯈꯥꯡꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯃꯁꯤꯗ ꯅꯣꯋꯥꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯤꯒꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯒꯗꯧꯕ ꯑꯣꯏꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯤꯒꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯑꯣꯏꯍꯟꯕꯗꯤ ꯀꯩꯗꯧꯏ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯔꯤ ꯊꯝꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯅꯤꯛꯅꯁꯨ ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯔꯥꯎ ꯌꯥꯔꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯁꯃꯨꯗ꯭ꯔ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯔꯣꯃꯥꯟꯇꯤꯛ ꯑꯣꯏꯕ ꯁꯤꯟ ꯑꯃ ꯎꯕ ꯐꯪꯂꯦ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯑꯌꯨꯛꯇ ꯃꯈꯣꯏꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯒꯗꯧꯕ ꯀꯨꯏꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯅꯣꯋꯥꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯌꯨꯝꯗꯁꯨ ꯍꯟꯒꯗꯧꯔꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯐꯖꯅ ꯁꯤꯟꯅꯁꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯅꯤꯛꯅ ꯃꯗꯨ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯑꯩ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯄ꯭ꯔꯣꯇꯦꯛꯁꯟ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯄ꯭ꯔꯣꯇꯦꯛꯁꯟ ꯂꯩꯕ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯤꯛꯅ ꯄ꯭ꯔꯣꯇꯦꯛꯁꯟ ꯑꯁꯤ ꯂꯩꯕ ꯂꯥꯛꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯤꯛ ꯑꯁꯤ ꯗꯨꯀꯥꯟꯗ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯅꯣꯋꯥꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯀꯥꯔꯗ ꯇꯣꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯔꯣꯅꯤ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯣꯋꯥ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯤꯛꯅ ꯍꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯁꯨ ꯅꯣꯋꯥ ꯑꯁꯤ ꯀꯥꯔꯗ ꯌꯥꯎꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯅꯤꯛ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯈꯠꯄ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯥꯎꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯃꯥ ꯔꯥꯐꯦꯂꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯄꯥ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯈꯪꯂꯦ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯁꯤꯟꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯂꯦ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯅꯣꯋꯥꯕꯨ ꯐꯥꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯄꯥꯅꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯄꯥꯅ ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯦ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯈꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯕ ꯋꯤꯂꯤꯌꯝ ꯑꯃꯗꯤ ꯔꯥꯐꯦꯂꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯤꯛ ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯀꯣꯜ ꯇꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯣꯋꯥꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯍꯜꯂꯛꯏ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯅꯣꯋꯥꯒꯤ ꯃꯄꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯅꯣꯋꯥ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯄꯥꯝꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ 1 ꯃꯤꯂꯤꯌꯟ ꯄꯤꯔꯛꯀꯗꯕꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯅꯣꯋꯥꯒꯤ ꯃꯄꯥꯅ ꯁꯦꯜ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯝꯂꯝꯒꯗꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯥꯛꯄ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯅꯈꯣꯏꯅꯤ ꯈꯛꯇꯃꯛ ꯂꯩꯔꯝꯒꯗꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯩꯁꯥ ꯑꯗꯨ ꯀꯦꯁꯇ ꯄꯤꯔꯛꯀꯗꯕꯅꯤ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯁꯤꯟꯗ ꯋꯤꯂꯤꯌꯝ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯔꯥꯐꯦꯂꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯄꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯩꯁꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯤꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯎꯕ ꯐꯪꯂꯦ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯅꯣꯋꯥꯒꯤ ꯃꯄꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯠꯄꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯗꯨꯅ CCTV ꯀꯦꯃꯦꯔꯥꯒꯤ ꯈꯨꯠꯊꯥꯡꯗ ꯋꯤꯂꯤꯌꯝ ꯑꯃꯗꯤ ꯔꯥꯐꯦꯂꯥꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯤꯛꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯀꯥꯔ ꯊꯧꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯏ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯉꯩꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯨꯂꯤꯁ ꯑꯣꯐꯤꯁꯔ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯥꯎꯔꯗꯨꯅ ꯆꯪꯂꯛꯏ ꯅꯪꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯃꯗꯨꯗ ꯅꯤꯛꯅ ꯑꯩꯁꯨ ꯑꯉꯝꯕ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯉꯩꯗ ꯉꯁꯥꯏ ꯅꯣꯋꯥꯅ ꯄꯤꯔꯛꯈꯤꯕ ꯀꯥꯔ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨ ꯅꯤꯛꯀꯤ ꯒꯥꯔꯤꯗ ꯌꯥꯎꯔꯝꯕ ꯑꯁꯤ ꯄꯨꯂꯤꯁ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯎꯏ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯅꯪꯁꯨ ꯀꯥꯔ ꯂꯝꯖꯦꯜ ꯇꯥꯟꯅꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯀꯥꯔ ꯑꯃ ꯂꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅꯦ ꯃꯁꯤꯗ ꯅꯤꯛꯇ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯥꯅ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯔ ꯑꯗꯨ ꯔꯣꯅꯤꯅ ꯂꯧꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯔꯣꯅꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ
Noagi mapana lautuna Noa asibu pharibani maram asina car adu gi lefamna makoi soina leramgani amadi magi car adu GPS yawi masidagi mahana police adu hairaglami aigi car adu GPS yawi maram asina makoi lefam soina khangani masidagi police nupi aduna William amasung Rafaela da harai akoi makoi gi lefam khangle hojina khoni law haribasi camera gi khutang da yengliba Noagi mapana su tare masidagi mahakasi chatna ba sem sare hoji makoina Nikki car adu gi location atu track tabu matamda Noa amadi maki mapagi lefam asi khangle Mastigi makoina car thoroktuna mafam adu thojinaba tawri matang asida Noabu nomai namduna maki mapana car adu thodo khalakli asumna car yangna thokre masidagi nikna car adu thoduna kanna tanaduna lagli hariba car asida police asisu tonglibani asumna car asi adumuk lamjel tanaduna lagpada samudra torbangi jasana lebam pham amada Noana car adu thojinkhre aduga mahakasi car adu onthoktuna leire masida nikna thoroktuna sangafam adu leptuna leire masidagi nik amasung Noa michanarami Noa si mapana nomai namduna leiribani haibasi niksu khanglaklami adubu makoini hojik yengnaba aduda makoini na ngasai film asigi tangkhai chalakpa adoida ukhiba movie edugi sin Hrithik Roshanna drip tawduna nomai kapagi sin adu nisinglaklami amadi makoini gi meeting aduda wa mata hainaduna paw phonarami masidagi makoini na car adu kana thojinarami asuna thojilakpa matamna Noa gi mapana su karino nangna tawriba dubo aikoi bo halage haribra adubu leptana aduma car adu thojilakami aduga ngasai Noana haikiba mo aduda Nick amadi Noa masamak makoini gi car adu leirami masidagi ekoina movie asigi climax asida yamna fajaba car bu trip tawbagi sin adu uba phangle asuna car ani asina laithokna duna chatlinge matang asida Nickna Noada signal ama pirami amadi makoini paktharami matang asida police officer aduna Noagi mapapu nomaina kaplami asumna hojik Noagi mapa asi nomai pandana siri hojik William amasung Rafaela makoini gi masa ani gi manakta laglami asumna lakpa matamda Rafaela na mahaki hanagi mapuroibasi siduna puthokiba ure amadi mahaki machanupibu kanbebu damakta thank you harami matang asida Lion amasung Jena su laktuna Nick konare asumna movie asigi climax asigi matang asida oire hojik matang isinda Noagi kada Nick asi horana sanglakli aduga makoini yamna nungsinaduna konare masigi matungda makoini asi yamna nungsinana make out tawre makoini asi asumna make out tawba loiraba matungda Nickna harai ai nang manungsi aduga ningna masimasul harai ekoini asi kyam koina sumna leiba yagadoribana madura Noana hek yariba makhaidi asumna adumak leiba oisina asumna yamna romantic oina movie asi losilamdaida William amasung Rafaela oli aduga Rafaela na harai ekoina tawgodaba khudimak su tawksanu ekoinina oiningba oiba taragasu makoinina tawribasi khanggodabani asumna movie asigi makha taba part 2 amadi 3 gi horokpham adu ekoida utlaga movie asi matang aswaida losinkhre mayamna ngasigi explanation asibu loiba phawa tabibugi damakta thagachari amadi mayamna kariguma makha taba part 2 amadi part 3 gi explanation tabi ningba taragasu comment da habiramu video asibu nungabiba taragadi like amatang tawbiramu amadi makha tana nungai raba explanation video kya yengbinabagi damakta channel asida subscribe tawbiramu fare mayam ngasi goinadi explanation asi matang asada losinjaragi mayam amukana khurumjari